Nangliya. Kota hai nangliya. Line kaisa si, line kaisa. Line kaisa si. Kisa patla khe hwnmani. Purigar, purigar phang romdi. Purigar phang romdi. Tini Sporting Club songbo, Tuiduni Sporting Club songbo chini Biswajit Debbarmano twiwi omo hai khaiwi rally khaikha. Justice sano borok. Tini se jora kuno justice maya kuno, oboni bagwi tini Biswajit Debbarmano omo hai khaiwi sak baithang tai hamjakmani ba kha dumani phunukkha. Biswajit Debbarmano hamjakmani phunukkha, ar je bono hamya khainai bono kha dumani phunukkha, haini bagwi chwng candle rally khaikha, chini Sporting Club song. Iko je chini rally khaimani yagulo omo hai khe phaikha. Omo hai khe rally khaikha, rally ni bising twiwi choli tongo. Sak baithang borok hamjakmani, hamjakmani phunukmani gwnwi chini omo hai. Himwi male, bamwi ma twi choi de. Puila tinini o candle march o manjak phainai Khajani tong kwchang tai tong kosong jotto adongrokno sporting club ni bwkhaktwi jotono no khakchangma hambai ma rio, tamni hwnmale sporting club bai kobokjak tinini candle march o phai jotono hasteni tong kwchang tong kosong no hamjagwi tini chini o candle march o phai manjak phaimani bagwi chwng jotono saimano thangnai 21st November Kanchanpur o je Nagorik Surakha Moncho tai Mizo Convention bai borok lagator 7-8 din romwi borokni je andolono kwlaiwi chini kha kosong Tiprasa fire service o chakri khlaiwi bo Damsora o. Chwng oro sporting club ni bisingtwi kaisa chwng candle march khlailaikha. O khlaimani karon hai kaisa uddesho tongo chini. Thangnai 21 tarigo chini khoroksa takhuk Biswajit Debbarma fireman, bo khoroksa thwi thangkha. Tamni bagwi thwikha, abo bo saimano chwng je Surakha Moncho tai Mizo Convention borok ni andolono kwlaiwi bo khoroksa boni langma kwmai thangkha. Phiyaba chwng nugo ani boyos prai tabuk 56 bosor. Phiya ani jibono ang nukya kho je omo hai khe khoroksa borokno phano ba omo hai khe butharmani je swi bwtwi, wak bwtwi, pun bwtwi khe buwi butharmani ang tabuk porjonto ani nojoro phaiya kho. Aboni bagwi chwng tini sporting club ni bisingtwi kaisa chwng candle march khlaikha. O march khlaimani karon hai je dusi, o dusi rokno taratari romwi borokno sasti rwnani wngthung. Tai Surakha Moncho ba Mizo Convention, jara leaders, borokno daiti daiti romwi sasti rwnani wngthung, upojukto sasti manani wngthung, chwng abo sporting club ni bisingtwi chwng abo naio. Ang tei bisi kok kolok saliya, aswk wngthung, jotono hambai, khulumkha. Chwng jotono saimano, tinini o himbotok tamni bagwi himjakha, o khaduma tamni bagwi phunukjakha. Thangnai 21st November, Panisagarni kaisa National Highway ni thaio chini khachuksa Biswajit Debbarma, fireman, bo boni samung paiwi salnwini bagwi lenglamani jora nawi bo nogo kiphilmani jorao. Aro jagao chwng sai mankha, tei YouTube eba social media rogo chwng srai srai no nukha. Saldok salchar romwi andolon haiya khe ba movement khai tongnairok Nagorik Surakha Moncho tei Mizo Convention Joint Action Committee rok lahar kotor kasothani chini khachuksa Biswajit Debbarmano tamo nugwi boni mwkhang, boni face cutting nugwi de, haiya khe ba bono o sepno yakarya hinwi de bono ba kasuwi omo hai khe bukha. Abo belaino uanama singcha, selengma singcha, tei kirima singcha. Tini chini loge o cherai bwsa bwsa himnairok jotono si sibaikha. Borokno phunukya hwnphano borok nukha social media rogo. Ani cherai porjontono saka, obo hai khe bumani obo le belaino chaya hinwi. 7-8 year ni cherai rok porjontono sai mankha. Aboni bagwi chwng Toidu Sporting Club tongwi manlailiya. Nasle laisukha. Tai Biswajit Debbarma, thwi thangjak Biswajit Debbarmani pholano hamari sanlaiwi chwng tini uansugwi maya borok chwng bai baksa gwdal phaikha. Chini o hati je loksak chini borok bangkha tini. Hwnkhe ang Nagorik Surakha Moncho tei Mizo Convention ni borokno koina muchungo. Ang borokno swngna bo muchungo. Chwng saimano, chwng jephuru chibu rok bwtharlaio. Chibu bwtharmani ulo chibu kisa loriya wngkha hwnkhe se chwng chibuno tei bulailiya. Jotono hwnlaio, ganda gini tongnairok, "Ta busidi, ta busidi, buarok kwraiano, buarok kwrai nangano," hinwi. Phiya o Biswajit Debbarmano bumani jorao omo hai khe maya phunuknai khoroksa phano kwrwi, buku sitra sitra sawi taibo si bono helmet khulogwi budi rok hwnwi dage lai. Abono obo chini o hasteni laibumao belai no siningma singcha kaisa patimung patikha. Omo hai mangpili chwng tai nungnani bo muchungya. Chwng obono nobo nasleo, chwng sobo sejao. Aboni bagwi Sporting Club chini o Tripura hasteni haste haphangno kobokmung narogo. Video clip oro jagao kwbangma investigation khlaiwi culprit rokno arrest khaimani chwng agini patimung rogo nukha. Phiya tabukni o patimung hwnkhe belaino swrai swrai borokno jal keseng phano nang, jal kwbung nangya borokno romnani bagwi, jal keseng phano romwi manbaio. O video clip kaisano borokni bagwi enough. Hwnkhe tabuk suk jora twi tamoni bagwi le borok romjakya wngwi tongkha. Borokno jesa khai phano romwi alongwi sitoknani wngthun tai upojukto sasti borokno rwnani wngthun, obo chini kobokmung, obo chini dabi state government ni thani, tai boni nukhungno je government ni je rules, die in harness, abono dakti dakti borokno mani rwnani wngthun, tai borokni nukhungni joto daitto state government nanani wngthun, tai Mizo Convention tei Nagorik Suraksha Moncho no ban khaiwi borokno, borokni leaders rokno alongo sitoknani wngthun. O kobokmung tai o dabino chwng state government ni thani narwgo. Tai Tripura hasteni tong kosong tongnai khajani Tiprasa tai kubun bosongni lukurokni thani chwng obono koinai. Chwng tong kwchangno hamjago, chwng swrai swrai borok, chwng tong kosong borok.